الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасебги нилъер дарс буго, диналъул вацал, тӀарикъаталъул. КигӀан тӀарикъаталъул бицине нилъеда бажарулеб гьечӀонаниги, нилъеда бицунел рагӀарал, чӀахӀиял чагӀаз абулел рагӀарал дасан нилъедаго бичӀчӀараб куцалъ цо дагьаб-макъаб жо бицунеб буго, гьел чӀахӀиял чагӀазул баракаталде, шафагӀаталде хьулги лъун. Иншаллагь рахӀман. ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу, абулеб букӀанила, жиндир устар Жабраил афандияс жинда абунила: «Ле, ГӀабдурахӀманил, тӀарикъатилан абулеб жо цӀакъ захӀматаб иш буго. Гьеб тӀарикъат тӀадкъалев чиясул гӀелму букӀунги гӀоларо, гӀакълу гьечӀонани. ГӀелмуги гӀакълуги бугев чиги гӀемер вукӀунарелъулила нилъеца гьеб тӀадкъалев чи ургъун, хал гьабун, гӀелмуги гӀакълуги бугев чи валагьизе кколила, гьеб кӀиябгоги БетӀергьанас гӀемерисев чиясе кьун букӀунарелъулилаха цӀакъ. Гьеб кӀиябго цадахъ кьурал чагӀи цӀакъ дагь рукӀунелъулила, нилъеца гьеб тӀадкъалев чи ургъун гьабизе кколилан», – абун. Цоги абулеб буго ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу, Жабраил афандияс абулина жинда, нилъеца муридзаби ругелъулха, муридзабазул тӀалаб нилъеца гьабизе ккола хъизамалъул киниги. Нилъер рокъор ругел лъимал хъизамазул гӀадин нилъеца гьезул тӀалаб гьабизе ккола. Нилъеца нилъер лъимал хъизамазе дугӀа гьабулев киниги, гьел муридзабазе дугӀа гьабизеги ккола. Гьел балагь-къварилъалдаса цӀуне абун абизеги ккола. Нилъеца кинабниги рахъалъ, нилъеца нилъер лъималазул тӀалаб гьабулев гӀадин, нилъеца тӀалаб гьабизе кколила муридзабазулилан абун абулеб букӀанила жиндайилан абун абулеб буго ГӀабдурахӀман хӀажияс, Жабраил афандияс гьедин абулина жиндайилан, къаддасаллагьу асрарагьум. Цоги жинда гьеб иш тӀадкъараб мехалъ, ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб буго, жинда гьеб кутакалда захӀматаб жо батана гьеб. Гьеб бигьа-бикъаяб жо батичӀо жинда гьеб тӀарикъаталъул иш, гӀажаиблъи гьечӀищила, гӀадамазе бокьулеб куцила шайихлъун рукӀинеха, тӀалаб гьабулел гӀадамал цӀакъ гӀемер рукӀунила, гьеб живги вукӀарани абун ракӀалде кколеб бугила, хӀакъикъат, тӀарикъаталъул хӀакъикъат бичӀчӀуларел чагӀаздаха. Ва амма жиндайила абунанила абулеб буго ГӀабдурахӀман хӀажияс, жинца муридлъиго тӀаса бищилаанила, гьанже бищеян абулеб бугеанилан абунха. Цо къоялъ ГӀаса вукӀуна гьоориса ХӀажимухӀаммадгиха ХӀасан афандиги, къуддиса сирругьум. ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе рачӀарал муридзаби рукӀуна, дов устарасе доб таважжугьилан абулеб жо, таважжугьил абулеб жоялъул магӀна устар нилъер рекӀеде балагьи, дида бичӀчӀараб бакӀалсанха, диналъул вацал, нилъер рекӀелъ жаниб бугеб хъублъи нахъе боси, махудасан кьаву бацӀцӀад гьабулеб гӀадин, устарас Аллагьасул кумекалдалъун нилъер рекӀедасан чороклъи бахъиха. Усухъе рачӀунелщинал гӀемерал муридзабиги, щивав муридасул рекӀелъан жо бахъизе кканани, кигӀан кӀудияб макъамалъул чиха устар вукӀине кколей гьечӀев. Гъолъ гъози кӀудияб захӀмалъиги, кӀудияб къварилъиги букӀунеб буго гъол нилъер чӀахӀиял чагӀиязе, гьелъ гъоб нилъеда бичӀчӀичӀого унтараб мехалъги, гъол захӀмат ккун ругеб мехалъги, нилъеца бищун лъикӀавилан абулел ругел муридзабаца гали босулеб буго церехун рилълъинеха, гъоре ине кколилан абун, жинда заман щун бугилан абун. Заман щварав чи дов кӀудияв чиясе, устарасе цо дагьаб мадар лъугьизегӀан, сахлъи щвезегӀан нилъеда лъалеб гьечӀоха чӀезе букӀине. Доб гьоркьосаги бицина. ГьоцӀалъа ГӀабдулмажид МухӀаммадги, ХӀажиясул МухӀаммадги, къаддасаллагьу асрарагьум, ГӀабдулмажид МухӀаммад жив шазилиялъ тӀарикъаталъ изну кьурав чиги вукӀана гъов, ХӀажиясул МухӀаммад, ГӀасаса МухӀаммадил, ГӀусман ХӀажиясул, гъозул гӀелмиялъул устарха, кӀудияв Аллагьасул вали. Гъол кӀиялго щола ГӀурире, гьанив нухде ахаде щвезегӀан машиналдаги рекӀун ханис тӀаде рилълъун, ГӀури дуре тӀаде рахуна дол. Гьанже ГӀури щварал чагӀи кӀудияв чи рокъов ватуларо гьазда. ТӀокӀ унтун, лъикӀ гьечӀо вукӀун, вукӀинеги рес ву, къватӀихун ун, гьазда ватуларо къокъаб хӀасилха рокъов. ВатичӀеб мехалъ дов ХӀажиясул МухӀаммадица абулев ГӀабдулмажид МухӀаммадида, рилълъа, МухӀаммад, нахъейилан абун. Я вац ХӀажиясул МухӀаммад, гьагъаб гӀурухъа рахъара гьанин тӀаде щвегӀан цин рахун ругелъул, нахъе рилълъайилан абулеб магӀна щиб, вац, гьав кӀудияв чи вачӀинегӀан чӀезе ругилан. ХӀажиясул МухӀаммадица абула, ГӀабдулмажид МухӀаммад, нилъее щолеб жо щвана, рилълъа нахъейилан. Гьададин, гьараласа тӀаде лъуреги рилълъун рилълъарал чагӀи гьадин нахъе айнила гъол чагӀи. Гьадинаб жо нилъехъ гьанже бажарулароха. Гьанже гъоб Гьориса ХӀажимухӀаммадги, ХӀасан устарги рукӀун руго ГӀаса, гьанже ГӀабдурахӀман рачӀарал муридзабиги рукӀун руго. Гьанже гъоб ХӀажимухӀаммадица абун буго гъоб ХӀасан устарас, гъоб ХӀажимухӀаммадги кӀудияв мурид вукӀинарищха? Ле, ХӀасанил, гьал цо чагӀазухъ мун гӀашай балагьуларе, ва устарасеги захӀмалъулеб бугелъулилан абунха. Гьал руччабиязухъ гӀашай мун балагьуларейилан абун. Гьанже гьаниб абун, назу гьаза гьоркьоб ккараб кӀалъай, гьагъаб жо рекӀеда хияллъун ГӀабдурахӀман ХӀажияс, гьагъазул хабарлъан дугӀан вукӀарав чияс абун, ле, ХӀасан, гьал руччабазухъ мун гӀай балагьизе вугилан абунха. Гьагъадин гьабун, гӀажаибаб лебаллъи букӀанила пикруялъулха, гӀажаиб гъоб жоялда хадуб гъолеха. Гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, къуддиса сирругьу. Доб зазит бакӀалдасан ГӀасаре эхере уне гӀадамал рихьулелъулха дугӀан нухдасан. Доб заманалъ хӀукуматалъ рахъизарун толел ругучӀелъул гӀурус нух къачӀазе. КъахӀиб регӀун бугони, къахӀиб гъубехун нухал къачӀазе моцӀи жани цо-цо росаби рахъиналел рукӀун, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб букӀун буго, гьал гӀадамал жинда эхерехун унеб мехалъ чӀегӀерлъун рихьулаанила, нахъ руссун рачӀунеб мехалъ жал хъахӀлъун рихьулаанила абун. Гъоб жоялъул магӀнаха, гъоб нухалъул хӀалтӀи букӀа, гъодинаб лъималъул хӀалтӀи букӀа, цӀакъ кири кӀудияб жо бугелъулха, мунагьаздаса рацӀцӀалъун, жинда гъол чагӀи нахъ руссун рачӀунеб мехалъ, жал хъахӀлъун рихьулаанилан абулаанила ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу. Цо чияс бицунеб буго, гьидалъа чиясха жив дова больницалда, гьидалъ больницалда жив цевего ккараб жо хо. Больницалда вегунги чияс абун буго, цогиясда жинца гъоб хъалиянтиялъе сабаб, гъобги хъалиян бухӀулев чи вукӀун ханжи, дов жинцаги бухӀулеб букӀана гӀемераб замана жинца гъоб теялъе ккараб сабаб бицинищилан абун бицунеб буго. Гъос абун буго жинда рагӀана ГӀабдурахӀман ХӀажи, къуддиса сирругьу, гъовги цо кӀигоявги ине рукӀун руго цадахъ сапаралъха. Сапаралъ унеб мехалъ гъов цадахъ вукӀарас хъалиян бухӀизе байбихьун буго. Гьанже гъоб, гъос гъоб бухӀизе байбихьараб мехалъ гъосухъ балагьун вукӀун ГӀабдурахӀман ХӀажи, гьеб мехалъ гъос бухӀун лъугьараб мехалъги балагьун вуго. Гъов чияс абун буго тамахьо бухӀун лъугьараб мехалъ, амун инца байбихьараб мехалъги балагьана, ахиралдаги балагьилан абун. Гъос абун буго, дур гъазалда ругел лъикӀ хъвалел малаикзабиха, нилъерги рукӀунел кваранаб рахъалда ругел малаикзаби. Дуца гъоб хъалиялда цӀалъурав жинда нахъе рожу ин рихьана гъол. Дуца гъоб хъалиян гӀодоб рехараб меха, нахъ руссун рачӀун рихьараб меха, гъол рихьараб меха букӀана жинда гъоб. Гьим гъосда гъоб, жинца гъоб бухӀулеб хъалиялда велъулел гӀенчкун муарагъумни, жив гъодин вукӀана гъов. Жинда велъизе бачӀун гъол малаикзаби нахъ руссун дур гъо гъажаде рачӀун рихьараб мехалъилан абун абунила ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу. Устарас ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вацасул чӀужуялъ абулеб буго ГӀабдурахӀман ХӀажиясда, доб мехалъ доб спирт букӀичӀелъулха, гьав жиндир вас унтун вуго, гьав васасда. Гъоб спирт бахине бегьилищ унтараб бакӀалда? Абураб мехалъ, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун буго гъолда, ле ПатӀинайил, васалгицин гьаричӀоги ругоха гӀадамал, лъимал гьечӀелги ругоха гӀадамал. Дуца гьев васасда бахараб гьеб спирт, нажасаб жоха, нахъе унареб, гъол тӀад бахараб жоялъулцин абун ГӀабдурахӀман ХӀажияс, гьеб жо анкьу кьералъ хадуцин ногъо наслуялъе кьезе рес буго. Бахунги гьеб жолан абун, гьаб кьолил гьаб жолан абун ГӀабдурахӀман ХӀажияс. Лъималги гьечӀоги ругелъул, щиб гьабилеб? Гъоб жо бахиналдаса виччан теха, Аллагьасул къадар щвани хвезе вукӀинилан абун ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун, гъолъги бахун гьечӀо гъоб спирт. Гьанже гьав вас ханже хадуб дов меха гъоб бузнаса Гьанже гъов нилъеца гьаб бахъулев вугев гьаб нухе иш гьаб, ЧӀикӀанахъасан гьаб бахъулев бугеб гьаб Бознасан нух доб мехалъ бахъулеб мехалъ, цо борхалъудаса гъоркьеги вортун хун вуго вас, чӀагое хутӀун гъоб бахине ккунечӀо гъо спирт, гъо сахлъунги вуго, гъоласа хадуб нух бахъулаго кьурулъе вортарав чиясулги шагьидасул хвел букӀунелъул ва ГӀабдурахӀман ХӀажиясул ва вацасул вас шагьидлъун хванила гъо. Гьале гьагъадингицин, гьанже нилъеца жакъа гьодо бегьула, гьаб бегьула, гьабизе букӀине имахалъ, дол нахъе уна, гьадин унал абураб жо, хӀарамаб жоялда жаниб гьечӀелъулха щибниги, хӀарамаб жоялда жаниб дару гьечӀелъулха, гъодин ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъоб бахине биччачӀила гъоб даруялда. Нилъеца гъоб цебеса тӀерсида бицун бугӀана гъоб ракьуса Загьратил хадув ГӀабдурахӀман ХӀажиясда, дой дуе жинцаго юкъи доб мадрасалда жаниб лъугьунеб бакӀалда гъоркье хун буго гъолъул хобха. Аллагьас жиндир мунагьал чураги, баракат щваги, лъикӀай мурид йикӀунев гъой. Гьанже гъой цо-цо ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъой ячӀуней чӀужу гъол цо цӀе бачунеб букӀун буго гъобе ГӀабдурахӀман ХӀажиясе. Гъоб гьуразе дару букӀине бечӀчӀизилан абун, бачунаго нухтӀасан, бинун лъутун ун буго цӀе бачине, захӀматаб бигьаяб жо букӀунарелъулха. Гьанже ракӀги бакъварай чӀужу къватӀияхъун йигелъул, гьанже устарасухъ лъун лъикӀилан абун, гъой лъунев гъой. Гъой лъана мехалъ, валлагь, гьадин кканилха, устарилан бицана мехалъ. Гъолъ амму батилел лажани маслихӀат, иншаллагьу рахӀманилан абун, радал гьал тӀаде рахъиналде, гьадабасан нухтӀа, ракьуса гӀасабе нухтӀа билараб цӀе гъобе бачӀун батун буго. Гъолъги гӀажаиблъи гьабун буго, балагьаб, гьалда гьаниб нух хӀакимда лъанайлаги абунги ракӀалде ккун буго гъолда, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул баракаталъун гъоб цӀе гъобе бачӀун буго жибго. Ой, Загьрат гуриги хадуй ТӀелекьа ГӀисалайлан абулей чӀужу дой ПатӀимат, дов ХӀасан афандияс абулеб буго, гъолъул гьаб бахъин гъов жинцаго ахиралда жиндаги бицун букӀанилан абунха. Гьай, херай чӀужу устарасухъе ячӀунейги чӀужуясан, гьалда цадахъ цо чода рекӀарав чи ккун, гьав гъоб квачараб заманищ букӀарна гъоб тӀимугъ, гъоб чода нахъа къанищ букӀараниха. Дуваса гъоркье жиндирго гъоб чуги рекӀун вачӀунев чи, данчӀванав гъазда вачӀунев гъоб чуялда нахъа къара гъоб тӀимугъ бихьараб мехищани гъоб чу тӀурун ун вас гъоб чу. ТӀурун ун, асухъ гьанже гьав лъун гъазде вагъизе. Нуца жини чу тӀуризабунил, нуж гьанир бацӀал киниги рачӀунилан гьанилан абун. Гъой ПатӀимат жиго кьварарай гӀадан йикӀуней гъой, гъолъ аммав мун жалги, мун гӀанкӀ гӀадин вачӀун мех жал бацӀал гӀадин рачӀине бегьиларищилан абун, амма гъой ПатӀимаца гъов чиясдаха. Гьанже гъодинги абун, ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе щвараб мехалъ, гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъолда бицун букӀинав жо, дуда данчӀварав чиги, дуца гъосда абураб жогиха. Гьебмагъал гъоб лъугьараб, нухтӀа лъугьарабщинаб жоги бицун. ГӀабдурахӀман ХӀажияс амму ПатӀиматил аммугу, лъикӀал муридзабазда устар киса-кивего цадахъ вукӀунел абураб жоялда мун божанищил? ПатӀиматил, мун кий унев вугонаниги, дуда цадахъ устар вукӀине вуго рокъой йикӀа, къватӀий йикӀа, мун хвараб мехалъ, рухӀ бахъулеб мехалъги, мун хабалъ жанив лъолеб мехалъги, сират бахулеб мехалъги цадахъ вукӀине вуго. Ахиралда абуна ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъодинги абун, вукӀунев вукӀун вугури, ПатӀимат, устар дуда цадахъилан абун. Гьанже ХӀасан афандияс абулев вуго, къуддиса сирругьу, жинда гъой ПатӀимаица жинцавги бицун букӀанила гъоб гъодин лъугьараб жоха, жин гьадинаб жо кканила жинги, ГӀабдурахӀман ХӀажиясулги, гъов чиясулгилан абун. Гьанже гъой ПатӀиматги, инда Аллагь гурхӀаги, хажин баракат щвая, лъикӀай чӀужу йикӀуней гъой, тӀаса гъазда нуши, дов МухӀаммад Расул вукъараб тӀасияб хобалалъ бугила гъолъул хобилан абулеб буго, дуе гьекъон йигила гъойилан абун. ХӀасан афандияс абулеб буго, ГӀабдурахӀман ХӀажияс цӀа гӀемер абулаанила, гъоб Жабраил афандияс абидалха, лъимал хъизамазул гӀадин тӀалаб гьабизе ккола муридзабазулилан абун абидал, ГӀабдурахӀман ХӀажияс кидаго жив муридзабазда хадув вукӀуна, махалъ гьелъие Жабраил афандияс жинда абураб, амру гьабурабги букӀана, жакъа дуниялалдаги, сапаралдаги, рокъорги, махалъ рухӀ бахъиялда аскӀобги, гьанже гъоб нилъеца гьадин жо бицана мехалъ, гъол къабул гьабуларел чагӀаца гьабичӀого теха, хабалъ жаниб Мункар-Накирасе жаваб кьолеб мехалъги жидер кумек, сират бахулеб мехалъги устарасул кумек килан абун, абулаанилан абулев ХӀасан афандиясги. Ясубиясул эмен Нур МухӀаммадил вац гьалукъана ШагӀбанил Къурбанилан абун, Ясубиясул бицунеб мехалъ гъоба бицине бегьила гъосул Мункар-Накир вачӀун, вачӀичӀого ХӀасан-афандиясухъе хвараб кагъатха хвараб мехалъ. Гьев ШагӀбанил Къурбан вукӀана лъикӀав кӀудияв Аллагьасул вали, хабалъ жанив жиндихъе Мункар-Накир вачӀинчӀилан абун абулеб буго. Гьев аварагасул суннат кутакалда цӀунулев чиха. ЦӀуниялъул кутак мажгиталда жанив вугеб мехалъ, будунас Аллагьу акбар ахӀараб мехалъ къватӀиве вукӀун вуго, ва къватӀиса вачӀуневлъун вукӀинеха. Какде вачӀайилан ахӀараб мехалъ жаваб гьабиги бугелъул гъолъие жаваб гьабулевлъун вукӀине жанив вугев чи къватӀивун айнлагъо. Цогидал росда тӀаса бугеб бакӀалда бекьарилев вугев чи Аллагьу акбар ахӀараб мехалъ, ахӀдали чӀужуги тун мун кивад Къурбанил абураб мехалъ, гьав чияс ахӀулев жо рагӀулечӀищилан гъой унев вукӀун вуго. Жоб гьаниб бицине бегьила гъоб. Лъугиха, гъоб ШагӀбанил Къурбанил абулев чи хола гъов. Аллагь жинда баракат нилъее щваги, кӀудияв мурид вукӀуна гъов. Гъов хола Ясубиясул заманалъ, Ясубиясул инсул вац гьалукъана гъов. Ясубияс хъвалеб буго ХӀасан-афандиясухъе, нилъер ГӀабдурахӀман-хӀажиясул кӀудияв мурид ШагӀбанил Къурбан хвана, гьев хвараб мехалъ гьесухъе хабалъ Мункар-Накир вачӀинчӀо. Гьев Мункар-Накир вачӀунгутӀиялъе сабаб щибдай букӀина, дир устарил абун. ХӀасан-афандияс абулеб буго, гӀажаиблъи гьабун, валлагь, МухӀаммад, жинда лъалароха, гьелъие цо гӀилла букӀине бегьула, гьев ШагӀбанил Къурбанил рухӀ бахъун букӀине бегьула къулгьу цӀалулаго абун. Гьанже гъоб кагъаталъ жаваб бачӀун буго, гьанже Ясубияс, къаддасаллагьу асрарагьум, киназул Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Ясубияс цӀехолаха гъов ШагӀбанил Къурбанил рухӀ бахъун мех аскӀов щивдай вукӀанайилан абун. ЦӀехолаго ва аскӀов ХӀажиясул МухӀаммад дибирилан абун, гьанже гьадав нилъер, мунагьал чураги, ГӀубайдуллагь ХӀажуги кӀудияв имин вукӀана гӀалимчиха. Гъов вукӀун ва аскӀов. Гьанже гъов Ясубияс гъосда гьикъулев вугуле, ХӀажиясул МухӀаммад дибир. ШагӀбанил Къурбан рухӀ бахъуна мун аскӀов вукӀун рагӀула, кинаб къагӀидалъ Къурбан араб дуниялалдасайилан абун. Гъос абун, цӀакъ берцинаб хвел щвана Къурбани. Валлагь, Къурбанил ахирисеб хӀухьелги къулгьу цӀалула бахъанил абун. Яни гьев чи вукӀана ШагӀбанил Къурбанха. Гьев чиясухъе Мункар-Накир вачӀун гьечӀо, гьев жо кӀудияв жо, мурид лебалав чи. Гьанже ШагӀбанил Къурбан дой Чачаналъе ун вукӀуна дов заманалъ. ГӀабдурахӀман ХӀажи заман буго хоб. Дов заманалъ бетӀер бахъиялъе къватӀивни рукӀидалха. Дов жинего чакар цӀамалда хадув арав чи. Цо бакӀалда гъоб ХӀамида тӀад гъоб гьиралги тун, цо букӀинищха хӀамакӀивулъ гъоб букӀун батилаха, цадахъ чиги шасда вукӀичӀени, жинго рабитӀа гьавулев вукӀун гьав. Гьимаха цо рекӀун бачарабги гӀурцӀемищ букӀара, хӀамайищ букӀара, цо рекӀарабги букӀун буха. Цо заманасан рабитӀа гьавулев чиясда халлъун буго жинил тӀад жукъара хӀамаги бачун, жиндирго тӀад рекӀунеб чу батаниги, гӀурцӀем батани, гъолда рекӀун гъо чи инеха, жинго хӀамулги цере къотӀун. Гьанже чара бухӀарав чияс ас ахӀун буха, лъиде ахӀулеб, ва ГӀабдурахӀман ХӀажи, жиндир кумекил ахӀун буго ас. Гьанже гьан ахӀун кӀезе балагьилан, досда чодас гъоркье вортун ине вихьун гьадав чи. Гьанже вортун ине вихьараб мехалъ, гьанже лъалев гьасда вортунги ун, тӀурун дов чи, тӀаде вахине кӀвечӀел гьасда. Гьанже гӀеведе щвараб мехалъ, устарас гутлъинарищ, ккараб жо бицина. Гьас бицина ГӀабдурахӀман ХӀажияс аммуха, щивас Къурбан цӀакъго хӀинкъизайищ гьавурав чачанасин амха. Гьанже ас амму жо гъов лъарал рагӀалда каки чурулев вукӀарав чияс, дуца ахӀараб мехалъ гъоб цояб масхӀул авлал тӀаде тӀурун цинца гъоб балагьизан хьвагӀизан хьвагӀун ун букӀана, досда добги щун долъ вортуанил добил абуна ГӀабдурахӀман ХӀажияс. Гьимахалги абунила, Къурбанил кир рукӀунел дуда цадахъ устарзабилан амуха. Абунила гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу. ХӀакъан муридас устар кида вукӀунилан. Гьанже гъоб, цоги гъоб дица кини бицараб жо бугичӀо гъоб, раз гьанже гьаб, гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажиясул бицунеб бугелъул. Нижер лъуба гьанже хадуб ккараб жо бицунеб бицин лъабго соналъ цебеха. Ниж рукӀана цо бакӀалда хӀалтӀулел. Тракторги бачунха. КӀудияб тракторха. 25 тонна буго экскаваторги бачун. Доб цо бакӀалда бана вас, доб бараб мехалъ, лъим кӀанцӀун бачӀана дов вас къватӀи. Нижеда дубехунги гьанихун лъим бихьун бугичӀо. Гъоб цебе хъвараб ракьалда тӀад чӀун букӀана гъоб тракториха. Насыпалда тӀад. КӀиазе базе лъугьине успевать гьабилалде, байбихьана гъоб бакӀ чукӀунин тракторин тӀад. Гьанже ункъо-щуанлъу чиги вуан нижер. Квер балечӀоха, унеб буго чукӀун, чукӀун ананани, цо чӀвана 200 метралъ уна гъвас гъоркьулъ, нахъе босизе букӀчӀо металлолом кьунигони. Гьанже ва салават битӀулел жо гьабулел руана, гьанже дица абун, дир ракӀалде ккана, сесила цӀалани гӀачӀаларо дайилан абун, сесила цӀалан дица мехер ракӀалде кколев дида, аскӀов щуго-анлъго чиги вуан, дозги гӀажаиблъи гьабуна гъоха. Сесила цӀалана, цӀалараб мехалъги гъоб чӀезу гьанже дица дир ракӀалде кколев гьанже цо-цоккун дай гьанже устарзабазде ахӀилал абун ниж рукӀарав унеб буана гъоб трактор. Ккошха гъоб, цебехун гъоб жоги гъоб гӀадав чӀван букӀана, чӀваниги унеб буана хъущтӀун. Дица ахӀани мехалъ, ва ГӀабдурахӀман ХӀажи, кумекилан абун, дора рукӀа дун ункъо-щуго-анлъго чиги вихьана, гъоба алчӀан вац гъоб трактор. Араб бакӀалдаса гъоб чӀараб бакӀ квешаб букӀана. Гьеб мехалъ лъуба аралдаса гъоб квешаб букӀана чӀараб бакӀ. Гьанже росулъа гӀолохъабиги ахӀанаха, гӀажаибаб, ГӀабдурахӀман ХӀажи цӀар ахӀараб мехалъ, дол чагӀи гьабсагӀатги гӀажаиблъи гьабула доз, дов жо киндайила дов вачӀанайилан абун. Гьанже гӀолохъабиги рачӀун, гьаб ракьандаса рахъ тӀадехун гьаб рахъ бухъизеги бухъун, гъоб бежани гъоб гьаб рахъги кӀолъол гъоб шоссеги ккезабун, гурун нахъе бачине кӀолареб бакӀ, ункъо-щуго сагӀаталъ тӀубарал гӀолохъаби хӀалтӀун гьеб жо гьабуна, гьеб ГӀабдурахӀман ХӀажиясул баракаталъ нижедаги бихьана гьеб чӀаралъи гьебха. Дин цоги къуддиса сирругьу ГӀабдурахӀман ХӀажияс вачӀунев, цо кӀиго мурид вукӀуна, гьанже гъоб гӀадамазда рихьулеб бакӀалда дур устарас щвелалде гъол черх чурулаха. МачӀотлъи ратӀун чагӀаца гъов валъарахъ. Пешварма ГӀабдурахӀман ХӀажиясда абула, ле, нилъ муридзабил амру бугелъулила гӀадамазда бихьулеб бакӀалда мехалъ къватӀиб черх чуризе бегьуларо. Гъодин черх чурун, мехалъ нужедаса нуж хӀузуралда гьечӀеб мехалъ, гӀадамазда нужер чурхдул рихьараб мехалъ, нужехъ устарзабазул бер балагьи нужеда тӀаса уна. Нуж хӀузуралда, чияда бихьулареб бакӀалда гьабулебщинаб черх чурулеб батананиги, гьабулеб жо гьабун гъодин ругонани, нужер устарасул бер балагьалда гъоркь рукӀуна кидаго, устарас гьеб мехалъ нужее щибниги заралги кколаро. Амма нухтӀа батаниги, нужеца цагъан нажал гьарураб мехалъ, нижеда нужее гьабулеб зарал гьукъизе кӀоларилан абун абула илла ГӀабдурахӀман ХӀажияс къуддиса сирругьу. Цоги нухалъ бакълъухъе тӀасан арав чи ГӀабдурахӀман ХӀажи Къасимихъ букӀун бугоха. Гьанже АхӀма рокъов вегун вукӀарав чияс аскӀов, уста макьилъилан кколев гъов ГӀабдурахӀман ХӀажи ваккун вачӀун гъов рокъов жани. Виххун вавани, виххун тӀаде вахъун вачӀун гъов АхӀма. Гьанже аскӀовги вукӀун, цо дагьаб аскӀовги бан, гьанже асда ккун ва жив щиб гьабулев вугин хӀалбихьи вачӀарав чи вукӀунила гьавилан. АскӀов асда аз заманги бан, ини, нахъе ини, къасаму ГӀабдурахӀман ХӀажияс гьанже къас гьабураб мехалъ, гьав хадув вилълъун гъов кивда унайилан, гьанже уста лъаларевилан ккунха. Инзеги ун, ГӀабдурахӀман ХӀажи, къуддиса сирругьу, бакълъухъ вукӀараб хӀисабу ва чияс цӀара Гъази МухӀаммадилан абун, Хъвартихьуниса дова чӀарав чи щукӀараб, лъикӀав чиха, гъосул хабатӀиги ун вугоха. Гьанжеги хадув вилълъунев АхӀмав кивда цоги къварал букӀун батулила сонилан абун, дов бакълъайил лъар бахараб мех ГӀабдурахӀман ХӀажияс АхӀма гӀелин гьанже нахъ вуссайилан абуха. Дов нахъасан гъоса живги вихьулев гьечӀевилан абун вачӀин вугев чиха АхӀма. Дов ХӀажи МухӀаммадилан абун, ХӀажи ХӀмал авлев умуха дов бакълъухъа. Аллагь жинда гурхӀагиха. ЦӀоралда вукӀун вуго бетӀербахъиялъе ун. Кинавни чи нилъер цӀоралде бетӀербахъиялъе унел рукӀидалха, дова армех, дова гӀачиязда вукӀун вав, дурар ругел гӀадамазул ХӀажи ХӀма. Гьанже гьев чурдизе хӀор букӀун, хӀорин вилълъарав чиясул махал, мах къан хӀатӀида, гӀемераб биги бачӀун, доб мехалъ тохтурзаби щиха рукӀине, захӀмат вугӀар хӀисабу асул гьаб хӀетӀеха. Гьанже дов даначи аскӀов вукӀине кколев вуха, дов ГӀабдурахӀман ХӀажи къуддиса сирругьу вугеб ракьалда вукӀине кколев вуха. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажи цо къоялъ вачӀун вуго гьасие кумек гьаб хӀетӀеялъухъ балагьизе, кӀиго къоялъ вачӀун вуго, лъабго къоялъ вачӀун вуго. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажияс гьав чиясул хӀетӀе сах гьабун буго. Ахирал гъосда гъожиги лъалечӀе. Дос амму, я вац, гьадигӀан гӀадамазда гурхӀел бугев чи мун киса гӀемулилан абун ХӀажи МухӀаммадица ГӀабдурахӀман ХӀажиясда. Гьедин хадуги бицунеб букӀун буго, жинил гъос тӀалаб гьабунила, инсуца васасул гӀадин жеги цӀакъха. Гьаб дару-хер балагьунги, лъухьунги, чурунги гьаб жо гьабун, гьадигӀанго гӀадамазда гурхӀел цӀикӀкӀарав чи мун кисайилан абун, аммуха, гъос гъосда. Цоги ГӀабдурахӀман ХӀажияв заманалъ цо кӀудияв гӀалимчи вукӀунев вуго. Гьавгиха цо хварав чиясул вирдал гьарулевха. Гъов чи жин устар вукӀанилан абун. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун буго, чӀагоги устарасул гьечӀелъулха, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун буго гьав чиясда: «Я вас, мун гъов цӀа захӀмат вукӀар хӀисаб буго гьанже. Гъоб гьабун цо рахӀат гьечӀого гьеб мехалъ. Цо ракӀ гӀодобичча гьечӀо вугеб мехалъ». ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун буго гьасда: «Мун ралъдалъ гӀанкъулев вуго, вас, дуца квер щай бегьулареб, нахъе вачилан абизе? Дуца кин гьабулеб жо гьеб тӀарикъат букӀун, гьедин гьабулеб жо гуро-гури гьебилан», абун. Гъос абун бугила: «ГӀабдурахӀманил, дуда лъалеб батани, дуца щай жо нахъе вачунаревилан», абун. Пикруялъул гӀодобуссинги гьечӀого, унтун, захӀматго, гьанна къайдал вукӀунев ун гъов чиха, гьеб мехалъ ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун буго гъосда, тӀарикъаталде лъугьайилаги абун бугоха, гьадинаб жо букӀунилан абун, тӀарикъаталдеги лъугьун, гъосул къаси вирдги босун, жинцаго тӀалаб гьабун буго гъос ГӀабдурахӀман ХӀажияс цониги чиясда, жинда Жабраил афандияс абун букӀана, къуддиса сирругьу, дуца муридзаби ракӀа ругелан абунха. ГӀабдурахӀман ХӀажияс босе абун гьечӀо, мун ралъдалъ гӀанкъу, жуца жо хвасар гьавелан абун, ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе вачӀун, къуддиса сирругьу, гъосухъа вирдги босун, лъикӀал муридзабасан лъугьинан гъов. ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, лъикӀав муридха, муридзаби Аллагь рехсолел ругел чагӀи, магӀнаги хал гьабун, тӀехьалде гӀемерал балагьугилан абулаанила. ТӀехьалде цоги жоялъ машгъул гьабунани, гъоб Аллагьилан абун ракӀалъ ахӀулел ругел чагӀиязул цоги жоялъ машгъул гьабун, ракӀ гъолдаса буссине гурилан абунха. Доб заманалъ округал рукӀиндалха, нилъ, мисалалъе, Гъуниб округалда гьоркьове вукӀиндалха нилъер цо заманалъ. Гьанже дова бугеб доб диванчагӀазул, диванбегазул, дузул дол диванхана, дуре гӀадамал ракӀалде суд гьабулеб бакӀалде унеб мехалъ, цо чияс гьарулеб буго цо кӀиго ГӀабдурахӀман ХӀажиясул муридасда. Гъов вукӀар хӀисаб буго, хӀакъикъаталда гъосин нугӀлъи гьабизе кӀолел чагӀиха. Доб шаргӀияб хӀукму къотӀулеб заман буго доб. Гьанже гьазда абулев вуго доз, гьав чияс къватӀир рахъараб мехалъ, дора ругел дол гӀалимзаби ругелъул, дол диванханаялъул чагӀиха, хӀукму къотӀулел чагӀи. Дол чагӀияца тӀаде рачӀарал чагӀиязда иман-исламалъул гьикъулеб гӀадат букӀуна, нужедаги гьикъизе рес бугила хал абун. Гьав кӀиявго гӀалимзаби рукӀунал, гьаз абулеб буго: «Валлагь, вац, дуй нугӀлъи гьабизе рилълъунев жан доре, амма гьез кьураб гьеб иман-исламалъул жо жодода лъаларо хъалъи жаваб кьезе, Аллагьил абураб, ГӀабдурахӀман ХӀажияс, Аллагьил абураб лафз жодода малъаралсан, рекӀел зикру малъаралсан, гьелда тӀад чӀун ругел чагӀи руха ниж, цоги жо жодода бажаруларо гьеб бакӀалда. Цогидаб жо жодор рекӀелъа нахъе, Аллагьил абураб гуреб жо, ГӀабдурахӀман ХӀажияс нахъе босана жодорилан абун, абунила гъов кӀиявго чиясгиха. Гьединго дида 10 соналъ цебе, 15 соналъ цебе бицана, гьав нилъер хӀебда вукӀарав, хириг лъун вукӀарав ГӀандиялав мачӀадас дос. Жал рукӀанила гьадаб мочӀолъ тӀаса гьадаб тӀад жодор кӀудияв эмен вукӀун вугила, гӀестеридаги гьарун цӀаниги хьихьунха. Гьанже доб ГӀабдурахӀман ХӀажи ва росулъ вугеб заман буго гьаб. Гьанже гьав жин кӀудияв эмен ун вугила, жиндир эменги цадахъ вачун, устарасухъе лъуреха. Лъугье араб мехалъ, доб ГӀабдурахӀман ХӀажи росулъа дуе вахъунев вукӀун, доб кули балел заманги букӀун, цо дагьал муридзабиги ратун, доб кули балел гӀолохъабиги рукӀанила, гьав гьасда цӀарги ГӀандиялав букӀун буго, доб кӀудияв инсул цӀаргиха. КӀудияв ГӀандиялав. ГӀодор рукӀун ГӀабдурахӀман ХӀажи довги хабаралда рукӀаравгун, цо заманасан бахъун бачӀун буго, ле-ле, тӀаде гамачӀ доб бакъда бакӀ бугелъул довасан гамачӀ бачӀунеб бакӀ буго. ГамачӀ бачӀине бугел тӀаде вере лъутайилан абун. БитӀун гъоб бачӀунеб букӀанила гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажиги гъо ГӀандиялавги гӀодокӀараб бакӀалде. Гьанже гъоб гъура гьоркьор рукӀун ратизе бегьулаха, ва кигӀан гӀагарав ватананиги, яги цадахъ вачӀарав вукӀине бегьила, устарасул да божулареб, яги устарас щакдарулел чагӀиха. Гьанже гъоб гамачӀ бачӀунеб бугилан ахӀараб мехалъ ГӀабдурахӀман ХӀажи тӀаде вахъанила гъов ГӀандиялавги вуанила аскӀов чӀун. ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъов тункараб квералъ данде битӀараб дов ГӀандиялав йохун тунканила. Тункида гъос гӀодов хӀетӀе кьабураб мехалъ дов гамачӀ кинал муридзабиги балагьун, цо гьаваялда чӀараб гӀадин гьабунила, ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъоркь кверги бегьун гьадин сверизабун дов къере тӀалъунила дов гамачӀ. Дов киналниги чагӀаца кӀудияб гӀажаиблъиги гьабунила. Гьеб мехалъ Гьеб жо бицулеб букӀанила жинил кӀудияв инсуцайилан абун, дида ГӀанжаласги бицун букӀана гьеб жоха. ХӀасан-афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман-хӀажияс кидаго абулаанила, тӀарикъаталъул анлъго рукну буго, лъабго дагь гьабизе кколеб, лъабго гӀемер гьабизе кколебилан абун. Дагь гьабизе кколеб абунани щиб? Абунани, ос абулеб букӀанила ГӀабдурахӀман-хӀажияс, кванайги, кьижиги, кӀалъайгиха. ГӀемераб гаргадиги, квен дагь гьабиги, мехалъ кьижигиха. ГӀемер гьабизе кколеб жо бугил, зикругиха, нилъеца гьабулеб зикругиха, рекӀел зикруги, нилъеца гьабулеб пикруги, пикру кин гьабулеб батани, ракӀалде балагьи батаниги. Гьа, нилъее тӀадкъараб жоялъул, гьединго Аллагьасул хӀикматалъул пикру гьабулеб батананиги, устарасухъе ингиха. Гьеб лъабабго жо цӀикӀкӀинабизе кколеб, цӀикӀкӀинабилан абун мацӀи-мацӀи олеб жо гурелъулха устарасухъе ине бихьизабураб заманалъ, устарасухъеги ине, зикруги гьабизе, Аллагьасул махлукъаталъулги, Аллагьасул кӀодолъиялъулги пикруги гьабизе. Дагь гьабизе кколеб жо, квенги, кьижиги, кӀалъайгилан абун, абулаанилан абулеб буго ХӀасан-афандияс. Гъоб ШугӀайб-афандиясул тӀабакъаталда, тӀехьалда хъвалеб бугилан абулеб буго, жинца муридасда, ХӀасан-афандияс абулеб жо буго, къаддасаллагьу асрарагьумха, жинца муридасда 300 истигъфар гурони малъуларо, салаватгиха 300 абе абунгунни абуларо гӀилму тӀалаб гьабулев чиясда. Гьеб гӀола гӀилму тӀалаб гьабулев чиясда, жинца гьедин гурони малъулеб букӀинчӀилан абун хъван бугила ШугӀайб-афандияс. Гьединго жиндир устар ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулаанила гӀилму цӀалулев чиясда, дуда гӀилму бичӀчӀулеб гьечӀунани, дуда тӀехьалъул цо жо бичӀчӀичӀунани, дуца МахӀмуд-афандиясде рабитӀаги гьабе, рабитӀа гьабун хадув валагье мун гъоб, дуе гъоб хӀикмалъи гъоб тӀехьалъул гъоб жо рагьулилан абун. Унетлъер СагӀид-афандиясги, къуддиса сирругьу, гьечӀища хъвалеб, жинца гӀилму цӀалулеб мехалъ цин вирдалги рабитӀаги устарас кьурабщинаб жо гьабулаанила, гьеб мехалъ жиндие гъоб кинабго жо рагьун бачӀунаанилан абун. Дибирил МухӀаммадилан абулев чияс бицанилан абулеб буго ХӀасан-афандияс, КъахӀисаха, къаддасаллагьу асрарагьум, довги лъикӀав Аллагьасул вали вукӀун вуго, ГӀабдурахӀман-хӀажияс гьесда гьикъун буго, мун салаваталде унищилан абун. Гьанже гъос абулеб буго, жив салаваталде уна, устар, вирдалги гьабизе кколебщинаб жоги гьабун лъугӀараб мехалъ унилан абун, абун буго МухӀаммадица ГӀабдурахӀман-хӀажиясда. ГӀабдурахӀман-хӀажияс абунила гъосда: «Ле, МухӀаммад, салаватги, мехалъ, хатмуги, гьеб жо нилъеца тезе бегьуларо, вирдал тунги. Вирдал гьаричӀого хутӀулел ругонаниги, нилъеца салаватги, мехалъ, хатмуги нилъ ине кколилан», абун, абунила жинда ГӀабдурахӀман-хӀажиясилан абун бицанила гъос. Дибирил МухӀаммадицалан абун хъвалев ХӀасан устарас. Гъоб цоги хъвалеб буго ХӀасан-афандияс, ШугӀайб-афандиясги, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман-хӀажиясги рузман сордоялъ цӀалулеб салаваталда вореха нужеца тӀадчӀей гьабичӀого тогейилан абун амру гьабулаинилан абун. Гьанже нилъецаха, гъов салаваталде унев вугониги, хатму унев чиясги гӀаммаб халкъалдасан тӀокӀлъи тӀалаб гьабулев нилъер гьанжеха. Жив лъикӀав вукӀун жив унев вуго, гьав жеги макъамалде вахун гьечӀилан абун, гъов чи дидаги, дун тарасдаги, нилъ муридзабилан ругел чагӀада кколеб буго, хатмуялде унев хасаб къапила букӀине ккола, гьагъал чагӀи гьаб макъамалде рахун гьечӀилан абун. Гъо пикру нилъер букӀине кколаро, гъол чагӀияздагиха, жал салаваталде рачӀунарел чагӀияздаги гъоз чӀаголъи гьабизе ккола жал салаваталде рачӀине. салаваталде унарел чагӀи, хатмиялде унарел чагӀи, муридзабилан абун ругел чагӀи нилъеда гьоркьор рукӀине, гьеб жо нилъее бегьуларо. Дида хадуса дарсида босилин цо назму цӀализе букӀине. Доб ХӀажияс МухӀаммадца хатму салаватул хӀакъалъулъ, къуддиса сирругьу, жиб хъвараб, ха, нилъеца гьеб жо тӀаса-маса тезе бегьуларо. Нилъ салаваталде ине ккола, нилъ хатмиялде ине ккола. Нилъеда бихьана муфти КӀудиясул, къуддиса сирругьу, доба Гьандихъ доба киб гъогъотлъ гьабураб вагӀзаялда, нилъее гьарурал насихӀатазда хатму салаваталде айилан абун. Гьединго нилъер цере рукӀарал чагӀияц тӀад кӀвар кьолеб жо букӀана, дица яги дихъа гӀасилъи лъугьунеб бугилан абун чи чӀоге, жакъа лъугьаниги метер гъос гъоб тела, кӀвараб къагӀидалъ адаб цӀунизе ккола, нилъ хьвадизеги ккола. ХӀасан афандияс абулеб иш, имахал, ХӀасан афандиясул гъоб Танбигьу саликиналда бугоха, гӀасилъи, Хуласатул адабалда, гӀасилъи толарилан тоге дуца тӀарикъат, гӀаси-пасикъасейин тӀарикъат хӀажалъулебилан абун абулеб буго ХӀасан афандиясги. Гьелъ гъол чагӀияца цӀа бахъизе ккола гьедин ине букӀинеха. Об Дибирас МухӀаммадилан абулев КъахӀиса чиясулгун бугелъулха ГӀабдурахӀман ХӀасул кӀалъай. Гьанжеги абулев гъоб мун салаваталде ине кколилан абур, гьанжеги абулев гъос, я дир устарила, гъоб рокъоб цӀаланиги батӀалъи бугищила гъоб рузман сордоялъ цӀалулел салаваталъулилан абун. ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъосда абулев, къуддиса сирругьу, мун жамагӀаталда гъорлъе айилан абун. Гьанже гъол, цоги ха, диналъул вацал, дунги мунги хатмуялде салаваталде унев чи, гьанже гъов чи вачӀана гъуве цо хъалиян цӀалев вукӀа, яги мисалалъе цо-цо жиндихъа тухлъи кколев чи вачӀана мех, дица гъоси къиматги кьун, дунго дидаго лъикӀги вихьун, дида ракӀалде ккола гьавги гьанив щив жинда вачӀанайилан абун. Дида лъалечӀо БетӀергьан Аллагьасда цебе дунищ цеве ана вугев, гъовищ вугинеха. Гъоб жоги нилъеца пикру хал гьабизе кколеб жо буго. Гьебмехалъ гъов пакъирги хӀинкъулев вуго дикьаги дукьаги, нилъеца щегъилъ гьабизехъин бугелъулха. Гьебмехалъ гъов чиги нилъеда хӀинкъун гъовги вачӀун гьечӀо. Гъоб нилъеца нилъер пикру гьабизе ккола, гъовищ витӀарав вугев, нилъищ вугевилан абунха. ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб букӀун буго, къуддиса сирругьу, Аллагьасдехун гьалмагълъи гьабе абулеб жоялъул магӀна щибилан абун. Суал кьолеб букӀун буго гъос муридзабазеха. ХӀасан афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, Аллагьасдехун гьалмагълъи гьаби гьабун рукӀайилан абуларищ? Аллагьасдехун гьалмагълъи гьаби абураб жоялъул магӀна бугила, нилъ Аллагьасул хӀукмуялда нахърилълъин. Аварагасдехун гьалмагълъи гьаби абураб жоялъул магӀна щибилан абураб мехалъ абулеб букӀун буго ГӀабдурахӀман ХӀажияс жинца суалги кьун, аварагасул суннат цӀуниха. Аварагасул суннат кквей. Аварагас гьабураб жо нилъеца тӀалаб гьаби. Кин къагӀидалъ аварагас гьеб гьабун бугонани, кин гьабун бугони. Гьебмехалъ машаихзабаздехун гьалмагълъи гьаби щибилан абураб мехалъ, гьез абураб гьаби, гьезда аскӀов вукӀа, жанисанги тӀасанги нилъеца устарзаби къабул гьабиха. Гьез гьабулеб жо, ялда кинаб къагӀидалъ гьабулеб букӀаниги, гьабулеб къагӀидалъ рукӀиниха. Гъоб чӀахӀиял чагӀияца, Багьлъухъа КӀудияс, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандияс абулеб букӀараб жо, КъахӀдерил мацӀалъ абулеб букӀун буго, ГӀабдурахӀман ХӀажияс Дибирасул МухӀаммадица абулеб жо гӀисдерил мацӀалъ абулеб букӀун буго. Гъос гъоб абулеб куцги лъазабулеб букӀун буго, гъоз кинаб къагӀидалъдай гъоб абулайилан абунха. Гъодинги гъозда нахърилълъин тӀалаб гьабула чӀахӀиял чагӀиязда. Гъоб абулеб рагӀиялъулъги, мисалалда, гӀисдерил гьечӀища цо дагьаб тирараб, къехӀдерилги бугелъул, гъоб къагӀидалъ абулеб букӀун буго Багьлъухъа КӀудияс. Гьанже гъоб чӀахӀиял чагӀияца цебе гъоб ХӀасан афандиясул назму цӀалулеб мехалъ, гъоб къехӀдерица кин абулени абулеб букӀун буго гъоб: «Устарзаби, нуж квербакъе, нижеде нужги балагье, нужер пайиз чвахизабе гуроха», къехӀдерица абулеб буго гъоб, щвархизабе абунищ абулеб. Гьагъин абулеб буго чӀахӀиял чагӀияца, ХӀасан афандияс абураб къагӀида букӀинеха. ГъодигӀанги устарас кинаб къагӀидадай абула, гъода нахърилълъинилан абунха. ХӀасан афандиясухъе хъвалеб буго ГӀабдурахӀман ХӀажияс, цӀакъ гӀемер абулаанила, ха, нужеца диналъул вацал, абулаанила муридзабазда, нужеца Аллагьилан абураб цӀар гӀемер абизе тӀалаб гьабейилан абулаанила. Кин абулеб, гьеб абиги ракӀалъ абулебха, рекӀел зикриялда абулеб гӀадин, ракӀалъ аби, кӀалалъ абиялса ракӀалъ абиги жиб хирияб буго. Гьеб Аллагьилан абураб цӀар Аллагьас жинцаго жиндир Къуръаналда, Алу ГӀимраналда, доб сураталда рехсон бугелъулилаха, жив рехсейилан абун. Нилъецаги Аллагь рехсезе тӀалаб гьабейила ракӀалъилан абун. Гъолъа гъоб чӀахӀиял муридзаби аз гъоб кутакалда гъолда тӀадчӀей гьабулев вукӀара. Гъолъ букӀинчӀищ гъоб жеги гьанже хадуб ЯгӀсубияв вачӀиналдаго, ГӀабдурахӀман-хӀажи вугеб мехалъго абулеб иш ХӀасан-апандияс, жинда рихьана чӀахӀиял муридзаби гӀаса, жодор чӀум жани уне гӀадинаб каратӀаб килищалда лъугьараб, гӀемер рекӀел зикри гьабун чӀумал сверунилан абуха. Гьел чагӀи. Доб хадубги бицине тезе бегьилаан гъоб, гьанже бицунеб рекӀел зикриялъул. Иман ГӀалила абун чи вукӀуна, гӀасав жив чӀаравха, ЯгӀсубиясда аскӀовилан абунха, устар вугеб бакӀалдайилан чӀарав чи. Иман ГӀали гӀодов чӀолев вукӀараб, тӀохда бачунеб мехир бугеб бакӀалсан нухде гӀодобе бугоха, гьабсагӀат 6 метра, доб бакӀги доба тӀохде жеги доба буго. ГӀадамаца абулаанха, гӀаммаб халкъалда рагӀулеб гӀодов хӀетӀе кьабулеб гӀадинаб дуанк, дуанк, дуанкил абураб гьаракь букӀунаанила, Аллагь рехсолев Иман ГӀали доб мехирал тӀад гӀодов чӀараб мехалъха. Цо чиясда рагӀулеб гуреха, щибдай бухулеб бугилан абун, гӀадамазда ракӀалде кколеб гьагъадигӀан гьаракь букӀунаилан абун абулеб буго зикри гьабулел чагӀиязулха. Гьев Иман ГӀалиги кӀудияв мурид вукӀана ХӀасан-апандиясулги, ЯгӀсубиясулгиха. Гъоб цоги абулеб буго ХӀасан-апандиясха, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулаанила, муридасул рекӀеде устар балагьула, гъосул ракӀ хӀузуралда батанани, гъосде таважжугьги гьабула, гъосухъги балагьула. Гъосул ракӀ рахъ-рахъалде буссун, Аллагьасдасан машгъуллъун батанани, ватухъеги толилан абуха. Гьесул щибниги тӀалабги гьабуларилан абун. Цоги ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб букӀун буго, къуддиса сирругьу, рабитӀа устарас радал бакъанида гьабейилан абун, щайила абулел абуха. Радал бакъанида гьабичӀого, цоги гӀужалъ гьаби абичӀого, радал бакъанида абиялъул хӀикмат бугила, радалги бакъанидаги нилъеца жододе рабитӀа гьабулел устарзаби, цогидал устарзабигун цадахъ магъриб-машрикъалда сверулел рукӀуна. Гъозда ратанани жодор муридзаби радалги бакъанидаги, жал рабитӀаги гьабулеб, Аллагьги рехсолел хӀузуралда ратанани, дол чагӀияца, дол рабитӀаялъул устарзабаца гьал нилъер муридзабазе таважжугьги гьабула, гъозухъги балагьула. Гьелъ гьагъаб радалги бакъанидаги гьабиялъе гӀилла гьагъадин бугила, радалги бакъанидаги гъол устарзаби, гъол чӀахӀиял чагӀи, гъодин магъриб-машрикъалде щун кумек гьабулел рукӀиналъха. Нилъеца нугӀ бицараб жо гъоб таважжугьила устар нилъер рекӀеде балагьи, нилъер рекӀелъ бугеб чороклъи нахъе бахъиялда тӀасан ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу, абулеб букӀанилан абулеб буго ХӀасан-апандияс, жив гӀемераб захӀмалъиялъ гьанже рухӀ бахъулеб бугилан абун кколаанила жинда, таважжугь гьабулеб мехалъилан абун. Чанги нухалъ жиндир гьаниб эхеде, каранде эхеде рухӀги щун, нахъ буссун, къаркъалалде гъотлъиго рухӀ буссараб заманги кканила, гьедигӀан захӀматаб жо бугила гьеб таважжугь гьабилан абун. Цогиги нухалъ абунила, жинда устарасилан абулеб буго ХӀасан-апандияс, гъоб къиямасеб къоялъ Аллагьас гъоба кьезе бугеб гӀазаб-къварилъиялда цебесанниги батаги хажини гьаб захӀмалъи, гьедигӀанги захӀматаб жо бугила гьаб муридасе таважжугь гьаби устарасилан абун, абулаанила ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу. Гьединго цӀакъ кутакалда жиндир устар, ХӀасан-апандияс абулеб буго, жиндир устар цӀакъ кутакалда хваликьа хӀинкъарав чиги вукӀана. Ус, Аллагь, гьанже гъоб Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бер киданиги бакъвачӀила хваликьайилан абуларищха? Хвел рехсулел асхӀабзабиги рукӀунаилан абун, чӀахӀиял чагӀиги, дуда, чанго-чанго чӀахӀиял чагӀаца абулаанила, дуда велъизе кин щолев гьаб хвел гӀенахъа бугел чагӀаздали абун. Гъоб лъалев чи гурони хваликьаги хӀинкъулеб, гъолдаса берги бичулеб жакъа нилъеда ракӀалде гъоб хвел нилъеде щолареб жоха киданиги, моцӀи жани цо нуха щвананиги ха, чӀахӀиял чагӀазда ГӀабдурахӀман ХӀажияс къуддиса сирругьу абулаанила, хвел ракӀалде щун, чанго нуха жив гӀакълуялъа ун гӀодоккун ватулилан абуха. ДигӀангицин захӀмалъи букӀунха. Гьоб, ХӀасанилазул МухӀаммад Дибирил абун чи вуан журдува росулъха дибирлъун вугев. Гьанже хадув хванаха ва ГӀабдурахӀман ХӀажияс вас МухӀаммад Расулил, ав Халидилги жуги гъозул эмен ккола. ХӀеб дов арав Халидил. Гьанже гъозул уста ваща чи вуан ва МухӀаммад Расул ГӀабдурахӀман ХӀажияс васха. Гьанже гъоб цо-цо заманалъ таважжугь гьабулеб мехалъ, муридзабазухъ балагьулеб мехалъ, гъодин хӀухьелги хехлъун гӀакълуялъ унев вукӀун, МухӀаммад Расулилла ахӀи балев вукӀун, гъос хехго лъим босейилан амуха. Варе, хехго лъим босе, жини аб жо захӀмалъулеб бугилан абун, гьадин ахӀи балаилан МухӀаммад Расулилан абун. Гьанже гъоси букӀараб захӀмалъиялъулги бицун, ХӀасан апандияс абулеб буго, гӀажаибав чи вукӀанила жудор устарха ГӀасалияв, гъос таважжугь гьабурал, ма гъос жодор рекӀелъ бугеб бецӀлъи нахъе бахъарал чагӀаздасан берцинаб махӀ букӀунаилан абулев ХӀасан апандияс. Къуддиса сирругьуха. Аллагьасул каламалда бугеб жо бугоха, нуж рукӀа, нужецаго гьабулеб жо гӀадамазда гьабе абулеллъун. Гьебмехалъ гьел чагӀи лъикӀал чагӀи рукӀине руго, нужецаго гьабулареб жо гӀадамазда гьабе абулел чагӀи жал какарал чагӀи ругоха. ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб умма ХӀасан апандиясда, жив бищун хӀинкъараб жо буго, гӀадамазда жив ватиладайилан абун Аллагьасда аскӀов щвараб къоялъ, жинцаго гьабулареб жо муридзабазда гьабе абулев чи. Гьев чи Аллагьасул каламалдаги какарав чи вугелъул, я Аллагь, жив ватугеги гьединав чиясдасанилан абун, ракӀ къварилъун гӀодулаинлагъун абуна. Цоги ХӀасан апандияс хъвалеб буго, гьаб, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб букӀанила, къуддиса сирругьу, нужее цо жо гьабизе бокьанани, нуж гъоб жоялда гьоркьор ишкалалдеги ккани, гьабидай гьабила, гьабичӀогодай тела, гьабунидай лъикӀ букӀинайилан абун, нужецацин МахӀмуд афандиясе рабитӀа гьабе, рабитӀаги гьабун хадуб гъолъ нужер пикру цоде буссинабизе бугилан абуха. Истихара гӀадин жоха. Нужер пикру МахӀмуд афандияс ракӀалдеги балагье, гьесде рабитӀаги гьабе, гьелъ нуж битӀараб жоялде гьесаризе ругилан абулаан гъос. Цоги тӀарикъат босизе бегьулищ, бегьуларищ, гъодинаб заман, муташайихалги ругелъулха доб заманалъ жал данде чӀарал гьересияб тӀарикъат битлъинавулел чагӀи. ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб букӀанила, щай вас тӀарикъат босизе бегьулареб, загьирияб гӀелму, мун тӀехь цӀализе къваригӀанани, мун учителасухъе унагури, уна. Гъосдасан дуца тӀехьги цӀалула. Ва гъобго жо буго, мун загьирияб гӀелму цӀализе учителасухъе уне гӀадин, батӀинияб, рекӀелаб, рухӀияб гӀелму цӀализе мун устарасухъе ине бегьулагурилан абуха. ГӀабдурахӀман ХӀажиясул икӀунев цо мурид ха дуя росулъа. Гьанже гъой мурид хвараб мехалъ, вац вукӀараб хӀисаб тӀад аскӀов гъо вацасда халлъун, гъо жиндир яцалъул ракӀ хӀалтӀулеб букӀин, гьас гъолда квер лъола гъолъул ракӀал тӀадха. Гьанже гъой аскӀой йикӀарай гъой яц йикӀинарищ, яц хвараб мехалъ вацги яцги рукӀун аскӀой, гьанже гъой яцалда абулев вас, гьале дур яцалъул ракӀ хӀалтӀулеб буго хвананиги. Гьанже гъой гӀодизе лъун гъолъ абун гӀодуге, гӀодичӀо тӀад квер лъейилан абуха, квер лъун буго. Квер лъун буго, яцалдаги лъан буго, гъой жин яцалъул ракӀ хӀалтӀулеб букӀинха. Гьанже кӀудияб гӀажаиблъи гьабун, ва ракӀ хӀалтӀулеб батана жидер яцалъул, хвараб мехалъги букӀанилан абун, хӀухьелги цӀалей гьечӀо абун, гъоз гӀажаиблъи гьабун рукӀуна хал. РукӀараб мехалъ, гьанже гъов ГӀабдурахӀман ХӀажиясул баракаталъ рекӀел зикри гьабулей чӀужу йикӀун, гъов хвараб мехалъги гъолъул ракӀ хӀалтӀулеб букӀин бицунеб бугоха. Гьанже гъоб жо устарасдаги къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажиясдаги рагӀула гъуб. Гьанже гъуб рагӀараб мех гъуб жо рагӀун буго ХӀасан Афандиясда. Гьанже ХӀасан Афанди, гъуб цо устарас гъуб гӀажаибгун, гъуб жиндир устарасул лебаллъиги пикруги цӀакъ кӀодо гьабулев чи вуго, къуддиса сирругьу, ХӀасан Афанди. ХӀасан Афанди гьалал чагӀиги цӀехун, гьалал чагӀазухъе ун вуго, гъой яца, нужер гъой хварай чӀужуялъул ракӀ кин хӀалтӀулеб букӀараб абун цӀехезеха. Гьеб меха абунила, гъоб ракӀги къварилъун унгоха, дир устарасул пикруялъулги, гьеб меха дир устарасул лебаллъиги, илан абун, абулаанила ХӀасан устарасилан абулев, къуддиса сирругьу. Цоги абулев вуго, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул цо мурид, Аллагь рехсолев чиха, гъозде тӀаде бачӀунеб хӀал, нилъ гьабунищ гьабуна рабитӀаги, рекӀехъ балагьанищ балагьанил абулел чагӀиха. Гъол чагӀиязе щолеб буго, Аллагьилан ахӀулеб бугелъулха ракӀалъги, гӀажаибаб гӀурмуялъ къаркъалалъе щолареб гӀадинаб лаззатха. Сундулниги лъалареб, тӀокӀаб кинниги букӀунареб гӀадинабгиха. Гьанже гьаб жо жини лъугьанилан абун бицунеб буго гъос ГӀабдурахӀман ХӀажиясда лебалав муридасха. Къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб буго, БетӀергьан Аллагьас мун, БетӀергьан Аллагьас мун алжаналде микьавго кӀалтӀудухъа жаниги виччанани, анкьавго кӀалтӀудухъа алжаналде жаниги виччан, гьениб жанир ругелщинал нигӀматалдасан дуца пайда босананиги, щоларо дуй гьадинаб рахӀат. Гьаб буго Аллагьас дуй цебеккун кьураб алжанилан абунила ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъосдаха. Алжаналда букӀунеб гӀадинаб рахӀат гьаб дуниялалда дуй Аллагьас гӀедегӀизабураб жо бугилан абунила гъос. ТӀарикъаталда данде чӀолел чагӀиги гӀалимзабиги нилъер районалда гӀемер рукӀидалха, масала, мун ГӀасав ГӀабдурахӀман ватани, дунги вацани ГӀабдурахӀманил абулел чагӀиги рукӀидалха доб заманалъ. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб букӀанилан абулеб буго ХӀасан Афандияс, къуддиса сирругьу, гьаб тӀарикъаталда жаниб бугеб лъикӀлъиги, гьалъ инсан вачунеб бакӀги, гьалъ Аллагьасде щвезавулев куц инсанги, гьеб жо лъалеб анани гьал гӀадамазда, хвалчен хьвагӀунги, гъазават гьабунги балагьилаан гьал гӀадамаца гьаб тӀарикъатилан абулаанила ГӀабдурахӀман ХӀажиясилан абулев, къуддиса сирругьу. Цоги абулеб букӀанила, гъоб ХӀасан Афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулаанила, гьаб даираталдаха, гьаб вилаяталда, гьаб жив вугеб бакӀалда ругелщинал гӀадамал жиндаса руссун ананиги, цоги устарасухъе ананиги, жиндие гьелъул щибниги хвезе жо гьечӀебха, жинца муридзаби тӀалаб гьаризеги гьечӀел. Гьеб мехалъ гьедин дида амру Жабраил афандиясги абун букӀарал. Жиндие гьел тӀалаб гьабун къваригӀунги гьечӀеб, Аллагьасул, нилъер чӀахӀияв СагӀид афандияс, къуддиса сирругьу, абичӀо жинца жиндир лъималазда. АхӀмад афандиясги абуна, къуддиса сирругьу, жинца гьазда тӀарикъат босе абичӀилан абуха. ГӀабдурахӀман ХӀажиясги абулеб буха, гьеб мехалъ жинца кинавниги чи вуссун ананиги, жинца муридасда жинихъа вирд босе абиларилан абун. ХӀасан афандияс абулеб буго, гьединаб напс гӀодобегӀанаб, цӀакъ живго цӀакъ гӀодовегӀан вихьулев чи вукӀана жиндир устар ГӀасалевилан абун. Цоги абулеб буго, жиндаги абуна, ГӀабдурахӀман ХӀажиясилан абулеб буго ХӀасан афандияс, хӀинкъи кьунги абуна: «Воре, дуца духъе муридзаби тӀалаб гьабуге. Воре, дуда мунго гӀодовегӀан вихьа. Воре, дуца машгьурлъиги тӀалаб гьабуге, тӀадегӀанлъиги тӀалаб гьабуге, муридзабиги тӀалаб гьабугейилан», – абун, гьагъайнаб кьварун жиндаги абунилан абулеб буго гъос. Гьеб мехалъги абулеб буго, дир устар вукӀанила, абулеб буго ХӀасан афандияс, цӀакъ варагӀ бугев, цӀакъ жиндирго напс гӀодобегӀан бихьулев чилан абун. ГӀодобегӀан вихьиялдасан абулеб буго ХӀасан афандиясха. ГӀажаибав чи вукӀанила жиндир устар ГӀабдурахӀман ХӀажиха, къуддиса сирругьу, нахъе унеб мехалъ муридзабазда абулаанила гъос, жиндие дугӀа гьабейилан абун. Жинда гьев вихьанила муридзабазул кверазда убачал гьарулев. Рокъов вачӀарав муридзабазе жинцаго гьалун кьолаанила чайги, жинцаго гьабун кьолаанила квенги. Жинго напс цӀакъ, напс гӀодобегӀан бихьулев чи вукӀанила, нухда унеб мехалъ, къватӀире унеб мехалъ, гьеб нухда гьел тӀоритӀизе къватӀиги вахъунаилан абун. Гьединго об ГӀасалиясул даираталда ГӀабдурахӀман ХӀажиясул муридзаби рукӀанила, кӀуди-кӀудиял гӀалимзабиха, ва жодорго устарго гӀадин, щибниги жодода жаниб гӀелму букӀин лъиданиги лъазе биччалароанила, жал щал чагӀи ругениги лъазе биччалароанила. Гьеб мехалъ, гъоб дандчӀвараб мехалъ, цо щибниги жо ккараб мехалъ, гӀелмуялъул суал борхун гурунани, гьагъадин жалго чӀахӀиял чагӀилъун гъоздаги рихьулароанилан абулеб буго. Цоги ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб буго, гъодин абун мехалъ гъодинал гӀалимзаби нафс Аллагьилан абулеб жоялъ, тӀарикъатилан абулеб жо нафс квегъи бугелъулха, живго жиндаго гӀодовегӀан вихьи. ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб букӀанила, жиндир муридзаби руго Хизри гӀалайгьиссалам аварагасдаги жал данделъулел, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги жодор беразда вихьулел. Гьединал чӀахӀиял муридзаби ругила жинилан абулаанила ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу. Гъоб цоги абулеб букӀанила гъос, Аллагь лъан гурунани инсан рияалдаса, гӀужбуялдасан, живго жиндаго вихьиялдасан, жиндирго нафс тӀадегӀанлъиялдасан, Аллагь лъаялдалъун гурунани чи, гъоб унтудасан жив хвасарлъуларила. Гъоб унти щивав чиясул рекӀелъ букӀуна, жинца Аллагьги лъан, Аллагьги рехсон, хӀалтӀарав чиясда гурунани, гьеб чорхолъа бацӀцӀалъуларила, живго жиндаго вихьи, рияъ букӀа, гӀужбу букӀа, жив, имаха, живго тӀадегӀан вихьи, живго жинцаго вецци, жив тӀадегӀан гьави. Цоги дида цоги баалда, хъвараб баалда бихьана гъоб, гьанже ракӀалда щолечӀо гъоб, ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, яс абулеб буго, ГӀабдурахӀман ХӀажиясе цӀа бокьулароанила, хабатӀа Къуръан цӀализе чиги тун, гӀарацги кьун тарав чиха. Ва жинцо абунила, васиятги гьабунха: «Ле, ХӀасанил, нагагь жив хванани, жиндир хабатӀа лъиданиги абуге Къуръан цӀализе айилан», – абун. Арав чи унтела, инчӀев чи инчӀого тела, амма гӀарац босун цӀали жинда лъикӀаблъун бихьуларо. ЛъагӀалида жаниб цо Къуръанцин ахаре щоларев чи, гъоб жо Аллагь махсараде кквеищ гъов чияс гъурщихъ ва чадиралда жаниги ун Къуръан цӀализе ккананилан абун, гьав жо бокьулароанилан абун. Цоги баалда бихьана дида жив гӀаса вукӀанилан абулев ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гьебмаха жив цо чадиралда вукӀаралъухъ жиндие мухь кьунила. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажиясда лъалев вукӀанила жив дова мутагӀалимлъун вугев заман вукӀанила доб. Гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажиясда лъалев вукӀанила жив цо чияс ва чадиралда вугелъиха. ВачӀараб гъос абунила, ХӀасан, гӀарац кьунищина, кьунилан. Бихьара, нахъе кьезе абунила жинда. Гьебмехалъ жив гъос нахъе кьезе битӀанила гӀарациланги, хъван бихьана ХӀасан афандияс. Гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажиясе цӀа бокьулароанила гъоб. Аллагьасда цеве щвараб къоялъила щиб гӀилла-хӀужайила дуца бачинеб? ЛъагӀалил жаниб Аллагьасул каламалде тӀаде балагьуларев чияс гъурущги босун хабатӀа цӀализе бугони абха. Цоги абулаанила, абулеб буго ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьуха, шайх абулев щинав чиги шайх вукӀунаро, абулел рукӀиндал доб заманалъ гӀемерал гӀадамал. Амма хӀакъикъияв шайх вукӀуна, мурид дуниялалда къварилъиялде ккананиги, жив гьесда аскӀов вукӀунев, дуниялалда гъоси дугӀаялъулъги жив вукӀунев, ахираталдаги цадахъ вукӀунев, Мункар-Накирасе нилъее жаваб кьезе цадахъ вукӀунев, сират бахунеб мехалъ цадахъ вукӀунев. Гьебмехалъ цоги гьалда ахиралда абунила, гьадинги абун абунила, гӀадамал ругеб бакӀалда абулев ГӀабдурахӀман ХӀажияс. Абунила, гьебго жоха, дир хьул бугоха, гьав дир, дица нужее толев вугев ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, Аллагьас гьасиги кумек-квербакъи кьелилан абун, гьагъадинго нуж жой гьаб дуниялалдаги, ахираталдаги, лахӀдуялдаги, сираталдаги нужеда цадахъ вукӀине вукӀинеха. Гъоб ХӀасан афандияс хъвалеб буго гъоб, гӀараб тӀехьалда гьоркьоги буго хъванха, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулаанила, устарасул хӀухьелдару, вихьидару, гьаракьдару ин абун гьечӀищ вачӀоройлан абун абулеб букӀанила ГӀабдурахӀман ХӀажияс. Гьелел чагӀи ругила чӀахӀиял чагӀилан абун абулеб бугоха, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьанже ахиралдаги ХӀасан афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, жинда ГӀабдурахӀман ХӀажияс накъшубандияб тӀарикъатги кьун, жиндихъе изнуги кьун, жинда гьеб берцинаб къагӀидалда гӀадамазда малъейилан абун амру гьабуна. Гьединго жинда гӀадамазда берцинаб къагӀидалъ гьеб малъейилан абун, НицӀавкариса аварагасул наслуялъул ХӀусайнияв Сайфулла къадиясги абуна, Шазилиябги малъейилан абуна, Шазилияб цин цебе малъейилан абун амру гьабуна, Накъшубандиябги малъейиланги абуна, Къадирияб тӀарикъатги изну кьуна жинда, малъунха, живго тӀамуна хъвазеха. Гьединаб къагӀидалда, берцинаб къагӀидалда жинда жиндир устарзабаца изнуги кьун, жив тана гьеб нух тӀабилъанхъизабизилан абун. Аллагьас, диналъул вацал, устарзабазул, вализабазул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезда аскӀор нилъ къабулалъунги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.